Da ni wedi cyrraedd Cwm Silyn. A dyma ni. Y bwriad ydy i gerdded i'r dde o'r llynnoedd yma at y graig a mynd i fyny dipyn bach i chwilio am le sy'n cael ei alw yn Craig yr Ogof. Ond o fama mae o fel braidd yn beryg. Felly gawn ni weld sut fydd hi yn agosach. Nawn ni fentro, dwi ddim yn gwybod. Gawn ni weld.